Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de nou ser Zaza, enn dimoun ki fim sigaret toulezour, mem pandan Ramadan, eski bann namaz e roza konte vi ki sigaret la li haram e li res dan so lekor? Biensir, sigaret haram, e pena okenn dout ladan, sigaret haram, li konport plis ki 1000 pwazon, ladan ena lalkol, e ladan labous santi pi, e ena gaspiyaz. Biensir ki sigaret haram e li harmful, e li, vedir, nosif pou lasante. Me eski si enn dimoun li pe fime avan Fajar, avan ki li gard roza, avan ki li fer lintansion, fer pou li koumans gard so roza ziska kouse soley, li pa afekte so roza. Me selman, li koupab pou sa bann gaspiyaz ki li finn fer. Kestion swivant, kestion de enn ser, Lovely Bird. Alor, li pe dir, mo malad, mo pa kapav gard roza enn sel tre. Depi zordi 3 mo'nn garde e bizin sot-sote, mo medsinn ser. Eski mo kapav donn enn dimoun pou gard mo roza si mo pa fer namaz? Eski mo kapav pou gard mo roza si li pa fer namaz? Me selman li bizin sa manze la pou li manze, vedir li mizer. Alor, toudabor, ser an Islam, si ou malad, si dokter inn dir ou bwar ou medikaman toulezour, ou napa sipoze gard roza. Si enn dimoun, dokter inn dir li toulezour, trwa fwa par zour, li bizin bwar, parski sa malad la, enn malad ki li bizin swiv so tretman. Li pa fer dapre so lespri. Li bwar de olie trwa, oubien li repous ler. Nou bizin pa fer medsin. Medsin, akoz sa, apel li medsin. Nou, nou pa medsin. Ena enn dimoun apel tayer akoz li koup linz. Ena dimoun apel mekanisien. Ou pa medsin. Si ou medsin, ou pe kone ki ou pe fer, alhamdulillah, ou kapav retard ou medikaman. Me sinon, ou pa sipoze gard roza si dan ler ki ou bizin gard roza, ou bizin bwar medikaman. Lerla, sa ki ou fer, kan ou bien, ou ranplas ou roza. Me si ou enn dimoun ki ou pa pou bien, an permanans ou malad, ki ou pe bizin toultan viv lor medikaman, pena roza pou ou, ou tir fidya. Ou tir fidya. Ase sa fidya la, avek kisannla ou bizin donn sa? Ou donn sa avek enn dimoun, preferab, ou donn sa enn dimoun mizilman ki pratik swalat. Ou donn sa enn dimoun ki pratik swalat. Me selman, si enn dimoun, li pa kone, li enn dimoun mizer, me dimoun pa'nn fer dawa avek li. Li pa okouran ki bizin, vedir, gard, vedir, bizin fer swalat, ki konsekans kit swalat. Alor, ou kapav donn li, dousman, dousman, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, enn dimoun ki kapav ansegn li gravite kit swalat, pa enn problem, ou kapav. Me selman lideal, si ou gagn dimoun mizer ki fer so sink fwa swalat, sa se li meyer ki ou donn li ou fidya. Kestion swivant. Kestion de la anonim. Mo pa res avek mo misie. Alor, li ena enn pansiona ki li lwe avek bann dimoun pou fer zina. E eski so larzan haram? Eski sa larzan la haram? E li telman etonan ki nou aste lanfer gratwitman. Frer an Islam, parfwa enn dimoun li fer pese par febles. Li finn glise, li finn tante, li finn tante, li get enn fim X, li finn tante, li ekout sante, li finn tante, li al zwe, li ti anvi gagn ti larzan. Tantasion. Me pa vedir nou pe zistifie haram. Tantasion se tantasion, li res haram. Me enn dimoun, e ou la, ou ena enn pansiona, ou al rod prostitie pou fer zina pou gagn kas, alor ki ou ti kapav servi sa dan lot fason. Kifer ou fer sa? Koumadir ou pe met dife anba, ou pe met, koumadir, labrez lanfer anba ou mem, ou pe alim ou mem avek dife lanfer. Fodre pa nou tom dan enn bases parey. E anplis de sa, nou pe fer dezord lor later. Al-mufsiduna fil ard, ou vinn, koumadir, Faraon, ou fer dezord lor later. Ou fer zina prolifere, akoz ou, malediksion Allah pou desann lor later, e premie Allah pou trap ou mem, si ou pa fer tawba. Savedir sa frer la, li bizin per Allah, li bizin fer atansion, pinision Allah tou pre avek li, li kapav gagn sok ki li pa atann, e pli grav ki sa, se ki li pe konsom haram, li pe fer so fami konsom haram. Me, dan sa ka la, nou bizin fer dwa pou li ki Allah gid li, ou bizin fer dwa ki Allah gid ou misie, me si ou kapav, si ou pena, ou ena lezot alternatif, si li pa pou sanze, ou bizin kit sa misie la. Si sa misie la pa le sanze, ou bizin kit sa misie la, pa res avek sa misie la. Si ou pe trouve ki pe koz ar li, li pe konpran, wi. Si ou trouve li pa pou konpran, ou pou konn ou misie plis ki lezot. Si ou trouve enn dimoun ki pa pou sanze, ou bizin kit li. Pa res avek sa kalite dimoun, mem si ou ena zanfan, fasawfa yughnihumullah, yughnikumullah min fadli. Allah li pou onor ou dan lot fason. li pou konpans ou dan lot fason. Me se pa enn dimoun ki kapav res avek li, ki li pe prolifer prostitision, li pe ankouraz prostitision e li pe nouri ou avek sa larzan malprop la, ou napa gagn drwa res avek enn kalite dimoun parey. Me ou fer dwa pou li, si ou trouve li pe sanze, dousman, dousman li pe sanze, ou fer dwa pou li, ou pran pasians. E sa larzan ki li pe amenn dan ou lakaz, si ou pena lezot mwayin pou manze, ou pena lezot sours larzan, ou pa blame. Ou pa blame, ou viktim. Savedir, ou pena nanye a krindre, me selman dan ou ka, ou bizin gete, e ena enn for probabilite ki ou napa gagn drwa res avek sa kalite dimoun. Kestion swivant, kestion de lapar, touzour kestion anonim. Alor, zordi kan mo pe fer salat kom imam lakaz avek mo fami, mo'nn fer enn erer dan kirat, dan lektir Koran. Se apre ki mo'nn realize mo finn fer sijda sahou. Eski mo namaz valid? Alor, toudabor, erer dan lektir Koran, li pa enn rezon pou kas namaz. Li pa kas namaz. Sof pou bann Hanafi, zot dir ou si ou finn fer enn erer ki li finn fer, li sanz lalwa Allah. Ou finn fer haram vinn halal. Ou finn fer shirk vinn tawhid. Ou finn sanz lalwa ki lebien finn vinn lemal. Ou finn fer, ou dir Allah bizin ador idol. Oubien bann mounafik pou al dan jannat. Oubien bann ki pa fer tawba pou al dan jannat. Si ou finn sanz signifikasion koumsa ki li finn fer lalwa sanze, pou bann Hanafi, ou namaz inn kas anplas. Me dapre Koran ek Sunna, konsernan lektir erer, par erer, li napa afekte salat, li napa invalid salat, li pena okenn sijda sahou pou fer kan nou fer erer dan lektir Koran. Pena okenn plas ki mansionn dan Koran oubien dan hadis ki dir kan nou fer erer dan lektir, nou bizin fer sijda sahou. E sa se premie kiksoz. Savedir, dezieman, mem si ou finn fer sijda sahou pandan salat, li pa enn problem. Me si mem ki ou finn, apre 1 er tan ki ou rapel sa, ou fer sijda sahou, li pa avans nanye dan ou salat, ou salat zame ti anile. Alor, res asir ki, inshallah, ou salat li konte, inshallah. E kestion swivant de lapar de nou frer, nou ser Ousna. Li pe demande, li dir ki mo'nn konverti, alhamdulillah, e mo kapav, mo gagn boukou problem. Bon, li dir mo kapav boukou problem. Aparaman, li fer fas boukou problem. Koz tou mo fami katolik, mo mari dir mwa, mo pena drwa invit zot kot mwa pou manz ansam lor enn sel latab e kwi enn sel manze. E donn zot sa, savedir kwi manze la, donn zot sa, e pa gagn drwa donn zot sa manze la osi. Pena drwa. E toudabor, sa enn gro problem kan dimoun koz dan din kan li pena konesans. Ou misie aparaman enn dimoun ki pena konesans din, ki li pe koz lor Allah san konesans. E sa li pli grav ki mem, e bann oulama dir ki shirk. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." Kan ou koz lor Allah san ki ena konesans, li grav, grav opre d'Allah. Alor sa bann koze ki ou misie inn koze la, se enn koze ki pa baz ni lor Koran, ni lor Sunna, se enn koze ki baz lor so lespri. Nou bizin azir bien avek enn non-mizilman. La yanhakumullah, Allah pa anpes nou. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Bann ki pa finn lager avek ou konsernan larelizion. Wa lam yukhrijukum min diyarikum. E ni pe pous ou depi ou lakaz. An tabarruhum. Ki nou azir bien avek zot. Wa tuqsitu ilayhim. E nou fer zistis avek zot. Nou gagn drwa invit enn non-mizilman pou bann rezon valab. La se ou madam so fami. Ou pe invit li e petet atraver sa, ou kapav sanz zot leker par lord Allah, zot kapav retourn ver Lislam. Fason ou azir avek zot. Parski laplipar dimoun ki retourn ver Lislam, se pa akoz ou finn met enn kouto anba zot likou, oubien ou finn anbet zot, se atraver ou akhlaq, atraver bon manier, atraver bon fason azir, ki bann non-mizilman finn aksepte Lislam. E se pa enn bon fason azir pou repous enn dimoun ki inosan, ki li pa pe konpran kifer ou pe pous li, kifer ou pa les li vinn vizit so tifi. Si demin ou ti ena enn tifi, enn zann fer sa avek ou, li pa le trouv ou, parski li konsider ou kafir, mem ou fer sink fwa namaz. Parski zordi ena dimoun, tou dimoun li konsider kafir. Si ou gagn sa kalite zann la ki li konsider ou kafir, li pa anvi ou trouv figir lamour ou tifi, li pa, kouma pou pas lor ou sa? Alor, ou bizin per Allah, gagn drwa enn non-mizilman, si ou papa ou mama, enn non-mizilman pa ankor anbras Islam, ou gagn drwa apel li kot ou, ou gagn drwa, vedir fer donn li manze, ou gagn drwa azir bien anver li, dan lalimit ki li pa fer ou fer pese, dan lalimit ki li pa fer ou fer shirk, e osi lontan ki nou pe respekte sertin bann paramet. Savedir li pe abiy konvenableman, li pe rant dan ou lakaz, alor donk pena okenn problem, e ou bizin fer ou misie konn sa, parski fer atansion, sa ki nou koze la, li tre grav, li enn gran pese devan Allah pou koz lor Allah san konesans. Kestion swivant de nou frer Tahir N. Eski mo gagn drwa donn zakat mo fami? E indirekteman, nou finn koze lor la. Ninport ki fami, ki li swa ou frer, ou ser, ou mama, ou papa, ninport kan. Toudabor, konsernan ou fami ki li pa ou mama, li pa ou papa, li pa ou zanfan, li ou frer, li ou ser. Si li pa dan ou responsabilite, li finn fini marye, wi, ou gagn drwa san okenn problem. Parski li pa dan ou kont, li pa dan ou responsabilite. Ou gagn drwa donn ou frer zakat, ou gagn drwa donn ou ser zakat, si zot mizer, si zot merit zakat. Me par kont, pou ou zanfan, ou gagn drwa donn li zakat dan bann sitiasion extrem kot li tom dan enn problem, kot li pe bizin enn gro sif, me ou pena sa sif la, exsepte ena zakat dan ou posesion. Alor wi, ou gagn drwa donn li dan sa ka la. Parey koumsa ou mama ou papa. Si zot tom dan enn malad, zot pe bizin fer enn loperasion, ou pena larzan. Loperasion pe kout 100 000, ou ena zis 10 000 roupi larzan normal, me ou ena enn gro som zakat avek ou. Apar sa, ou pena, tou larzan bloke. Eski ou gagn drwa donn li? Wi, ou gagn drwa donn li, pena okenn problem dan sa ka la. Par sela, nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.